Tini chini Jamatia somaj ebong Jamatia hoda ni wngwi kaisa social media songbai kok kwcharmung thinangni bagwi, jotoni hamkraini bagwi kaisa Jamatia hodani torof theke kaisa kok saklaimungni panda, o panda phai manjak phainai chini ha hoda okra, hodani auditor, hodani general secretary, Babagiri Mission ni chini kormokorta rok, jottono tini ani bektigoto torof theke ebong Jamatia ha hodani torof theke hambai rwui taibo o kok kwcharmung o jara sokphaijaknai chini social media tei khwnai tongnai jottono chini Jamatia hodani torof theke thinangni bagwi santi sompriti no kaham khe tisai tongnani bagwi ahban narwgwi kok kisa saphaino. Chini ha hoda okra bistarito salha. Chwng sobche uanamani hwnkhe Jamatia somaj wngkha hwnkhe santi sompriti de nosto wngnani. Bono chini mul uansukmung. Chwng santi sompriti binosto no chwng naithokjakya, bono chwng mwchangjakya. Thangnai bisirogo chini ha hodani torof jotono sai mano, emon ekta Jamatia somaj yapri manakha, jara santi sompriti binosto khainai, abo kono rokom somajni unnoti ni lamao phaiya, bo unnoti ni lamao kasong phaiyo. Nini sikha dikha sompurno dik theke bono nosto khai. Hani bagwino Jamatia somaj abono ghina khai. Jotono sai mano, lai thangnai bisirogo, bishes khe 2000 salrogo, sara Tripura rajyo akal ha, ugroponthi, chini sudu Jamatia somaj kaisa ya. Chini 19 ta jati ni bisingo taibo sara Bharat, mane, Tripura ni chini waisa hondi, sika hondi, thung pore ni omo no ekta akal la. Hai bini chini unnoti kwmala, sikha kwmala. Hani bagwi bono Jamatia somaj age chwng bono naithokjakya, naisragwi bono ekta proman rwya. Bortoman sorkar prosason bai salaima bisingtwi Rajya sorkar bade chini kendro sorkarni prosason jara tongnai, borok bai salaima bisingtwi abono domon khainani sombhob wngna. Hani bagwi tabukbo chwng chini somaj bono naiwi, santino naiwi, jara jekunu dophani phangthung, jekunu jatini phangthung, jodi santi bongo khaini bagwi elakao oroi poroi nangwi tongkha hwnkhe boni birudde chwng kothor bhabe tabukbo chwng lorai khainai, bono chini protigyaboddo. Chwng tinini salaima bisingtwi, saklaimani bisingtwi chwng saklaijago. Chini jubok, jara young group, borok wngkha chini jatini bobisot, deshoni bobisot, somajni bobisot. Aborokno baksa buksu chukri rwui omo hai khe oroi poroi phwnang tongo nukjak. Hani bagwi chwng saklaio, chini somaj boni bagwi chwng yapri kwrak naibo tongo, thinango bo nanai, abono chwng kono rokom bordasto khaiya. Bo wngkha chini somaj. Kajei ta bwskango tabuk uponirbachon chaita, boni pore 2023 o hwnkhe sara Tripura rajyo o 60 ta Bidhan Sabha kendro election wngnai. O election bisingtwi jara jara rajniti khainai rok nijini dolno phuarna bagwi, vote dokhol khaini bagwi bibinno kok kaisa no kaisa haya hwnwi tangkhe vote adai khainai. Abo chini mo nukjak tongo, kintu abo thik ya. Chini kwbwini bisingtwino nini riti niti, nini niyom kanon, jani ja tongo, abono prochar khaimani bisingtwino jonogonno omo khlai khe chao, kintu haiya. takni jugo nukjakmani hwnkhe jor jobordosti khai jekhai phano adai khainai, omo kintu thik ya. Boni bagwi Jamatia somaj bono ginna khaiwi naithok ya hin sakhlaiwi omo hai wngma sa hanya, jate hai wngya na twi. Abono chwng chini koimung. Tabuk nuk, jekhane chini Jamatia somajo kaisa ya, bibhinno dophao hai wng tongo. Thungpri dophao no jate hai wngya na twi. Omo hai khe chwng tak sakhlaiwi. Chini Jamatia somaj wngkha shanti kami, shanti priyo, chwng kubui biswasi. Ker kwthar kubuino twi chwng Jamatia somaj tabuk khai tongo, tei thinang, tei chini haoda okra salangkha. 432 bosor tabuk chini Jamatia somaj. Bo 432 ya. Boni swkang bo chwng Jamatia somaj tongo, twma hwnkhe olikhito bhabe aphuru cholai phai. Hazar hazar bosor chini Jamatia somaj hakhini khai phai chini shanti, sompriti, orthat koini koi naisilaiya. Bwkha hamya kha kaiya, chwng bwkha kuphur bai, kwbwino twi chwng mwtai kotor Baba Goriano bwskang songwino chini somaj gothon. Haini bagwi chini adhyatmik biswas. Mwtai ataino twino chwng somaj gothon khaio. Haibeno chwng shanti, sompriti ebong kwbwi bo wngkha Jamatia somajni raida. Je kono dophani phano wngthung, je kono ekta jatini phano wngthung, shanti sompritini thani agat khai bono nosto khainai bono Jamatia somaj hai ang yakai rwi bono kothor bono chwng domon khaini taksa potrika bo swmai tangjak abono chwng naiya. Je kono government phaithung, sorkar wngkha prosason wngkha, sorkar wngkha jottoni sorkar jonogonno unnoti khaini bagwi bo swmai tangjak. Hani bagwi Jamatia somaj je kono sorkar phaithung, o sorkar bai thangsa khaiwi, sorkar bai kwthajak, orthat prosason bai chwng gwdalwi chini hayano chwng domon khainai. Bo wngkha chini swmai tangmani tangjak, bono chwng kono somoi bo swkaiya. Emon somoio chwng gotona wng thangma. Chini Jamatia bwsarok mwtai kotor Baba Goriano khogwi 1984-85 salo chini Jamatia somaj jottono nok khoroksa khlai agogwi soi jon borokno porjonto chwng kobor khlaila, phoi paila. Chwng taphor gorbo khe soi mano. Chini mwtai kotor Baba Goria kwbwino biswasi, chwngbo kwbwino twi tongo. Hani bagwi kono Jamatia boni sasti manha, omo hai record taphor kwrwi. Kono nojir kwrwi. O motha, o dopha wngkha Jamatia somaj. Hani bagwi bwskango bibhinno dol khaidi, chwng mana khaiya. Jehetu gonotontro, chwngbo gonotontro 1949 sal theke chwng ontorbhukto wngna Bharatborsho. Gonotontroni biswasi, gonotontro twi tongo. O gonotontroni raida bono manwino jottoni cholani wngthung. Gonotontro bisingo bo bo tong, aboni baire kisa pha wngkha wngkha twi Jamatia somaj chwng yakaiya. Tei chini ha okra salangkha. Chini kaisa somajni kaisa saklaimung ebong ta ain khajak tongo. Chini Jamatia somaj customary law chwng mana motabek chini protiti parao chini oro tak uponirbachon wngya thik ni. Chini Jamatia elaka bisingo wngya. Aphano jottoni bagwi chwng ma sakhlai. Sudu uponirbachon ya tak thinangni 2023 o jokhon wngnai, aphuru bahaino protiti parao nirbachon sara phasi jekuno dol, jekuno party ni bodol meeting khaini hwnkhe Chaudhary ni consent nango. Chaudhary no swngya sak ma khaiya, bo hwnkhe chini somaj ni raida. Jodi kono karone chwngle rajni bodol se, chwng se kotor kok Jamatia somaj ba kisa se, oro chwng boroni tari kon abo boroni onumoti nangnai. Hai uansuk ang khe bo kintu onnai. Chini ain ni mo onnai. Hani bagwi bo bo jate ta hwnbai jate. thangnai Bidhan Sabha nirbachon rogo baksa dol mani, baksa dol maniya tongo, o manaya rok borok jate bwskang dino hai wngya na. Bono santini ekta protik. Chwng tani hai ma ho, chini Chaudhury consensus nai ang khlai. Oro ta 14 ta dol tongwi mano, satta dol tongwi mano, 10 ta dol tongwi mano. Borok kuno jogajog kwrwi, joto thang baksa meeting wngwi mano. Hwnkhe 10 ta dol jodi ekoi jagao meeting wngkha hwnkhe nischoi gondogol sristi wngnai, sringkhola bongo wngnai. Bono naharwi chini Jamatia somaj jodi parao, je kuno parao boni area o meeting khainai khe Chaudhury ni consent nango. Chini Chaudhury wngkha kaisa duari bising khopjak. O duari o je wngnai bo Chaudhury consent nango. Bo khe chini ain. Hwnkhe o ain no Jamatia dopha wngya phano na khe chanai, nabai jadi, nani bata. Bo wngkha chini salai. Ani bagwi jodi omo hai khe betikrom nukha hwnkhe bono chwng yakai ya, bono je khaini bata chini aino tongo, chwng khaini protiboddo tongo. Bo wngkha chini saklaimung. Ani bagwi jotto chini bwsa, chini Tripura rajyoni, chini sudu omo ya, Jamatia somaj ya, chini pahari ya, wanjwi sikang joto party tongnai, jate bono kisa, mane wngkha khe chini sringkhala o phainai. Hani bagwi chwng bono naiyo, chini hwnkhe shanti priyoni somaj, shantini protik, kwbwini protik wngkha Jamatia somaj, bono jate bongo wngwi tei jotono chini media, social media ni pokho wngwi tini press meet theke jotono chini saklaimung ba kobokmung o abedon narwgwi ni kok khe samung karijakha jotono.